¿Qué tal amigos de YouTube? En esta ocasión nos llegó una freidora de aire de la marca Betterware, no sé cómo se diga. Y el problema con esta es que la conectamos a la toma de corriente eléctrica y simplemente no hace su función, no gira los ventiladores, no calienta, incluso no prende ese LED indicador de la parte de arriba. Y bueno, de aquí hay dos posibilidades que ya ustedes han encontrado en otros videos y han puesto atención. El detalle está en que a veces llega a fallar el interruptor de la puerta, por así decirlo. Es el que está en la parte de abajo, pero en este caso pues no es esa la falla, así que vamos a desarmarla. Para desarmarla vamos a retirar estos dos tornillitos y vamos a retirar las pestañas que sujetan la tapa superior. Esas pestañas las vamos a retirar de la siguiente manera: con ayuda de una punta plana vamos a empujar así de esta manera y a su vez vamos a ir jalando la tapa superior y debe de salir la misma. Recuerden que estas cosas también hay que sacarlas con mucho cuidado porque aunque tienen mucha fuerza son muy frágiles. Posterior a eso vamos a retirar estos tres tornillos que ustedes están viendo en la pantalla y vamos a desarmar para ver con qué nos encontramos. Ya una vez desarmado todo esto, lo primero que vamos a checar es esta piecita que está atornillada en la parte de aquí, que para ustedes, si ya más o menos ubican o ya conocen este tipo de cosas, sabrán que es una protección térmica, un diodo térmico, el cual pues obviamente, como su función lo dice, una protección térmica que cuando la freidora alcanza ciertas temperaturas o excede ciertas temperaturas, esta protección térmica hace su función y nos apaga la freidora. Una de las líneas va directo aquí, que vendría siendo el neutro, y la línea va directo por aquí, la línea pasa por el diodo y el neutro va directo a los componentes. Entonces, con ayuda de un multímetro vamos a checar si tiene continuidad, si nos presenta continuidad este diodo. Como ustedes están viendo en la pantalla, ahí nos da continuidad punta con punta, pero si lo ponemos con nuestro diodo, desaparece la continuidad. Entonces lo que vamos a hacer es reemplazar este diodo, pero antes de reemplazarlo tienen que checar diferentes puntos, como lo que es a qué temperatura el diodo se quema, cuál es el amperaje que aguanta y el voltaje. El voltaje pues no hay mucho, normalmente son 120 o 220 o de los dos. Lo que sí varía mucho es la temperatura y el amperaje. En este caso déjenme tratar de enfocar la cámara. Ahí más o menos alcanza a ver que es de 192 grados centígrados. Normalmente estos son a 10 amperes, entonces el que vamos a conseguir debe de ser por lo menos de 192 o de 200 grados centígrados a 10 amperes. Aquí nosotros, para checar que únicamente sea ese el problema, lo que vamos a hacer es puentear de manera rápida este puente diodo con un pequeño alambre y con ayuda de una punta plana vamos a apretar el interruptor que les mencionaba de la parte de abajo, que es el que a veces llega a fallar. Lo presionamos, obviamente ya le dimos vuelta a las perillas de temperatura y de tiempo y vemos que sí está funcionando el ventilador y la resistencia. Entonces esta falla se concluye únicamente en esa protección térmica. Espero les haya gustado el video. Si fue así, no olviden darle like, suscribirse y cualquier duda ahí en los comentarios. Nos vemos en un próximo video. Como dato adicional, estas piezas no fallan mucho. Lo que les falla más son las perillas y este diodo térmico. Así que vamos a reemplazarlo.